Ирацәамзаргьы, иахьа ақыҭақәа рҿы иуԥылоит абаҩ ҷыда злоу, абаҩхатәра ду аазырԥшуа ауаа. Убарҭ иреиуоуп ажьицәа, амҿлых аус адызуло, анхараҿы ауаҩы ихәарҭоу амҵышә, акалаҭ, ауардын уҳәа ҟазҵо. Аха уахатәи адырраҭараҿы ҳаззааҭгыло анапкымҭақәа аԥызҵаз Валери Ҳаџьараҭ-иԥа Папцаа иԥсҭазаара далҵхьеит. Абар уажәшьҭа фышықәса ирықәуп иҭаацәа ирзынижьыз аԥсуара, аҵас, ақьабз, анхашьа-анҵышьа атәы аазырԥшуа анапкымҭақәа еиқәырханы иааргоижьҭеи. Валери Ҳаџьараҭ-иԥа иԥҳа Оксана ишҳалҳәаз ала, сасык данырзааиуа, ари аабо аԥсуа ԥацха ашҟа дымҩахыргоит. Анаплыхқәа акакала дырзааҭгыло, ҳҭыхратә гәыԥгьы рҭоурых ҳзеиҭалҳәеит. Ишҭа данҭало, агәашә рҭны, бзиала шәааҳбит ҳәа ҟаиҵеит. Уааи, бзиала шәааҳбит ҳәа, абри аԥсуа иҵас, аԥсуа ичеиџьыка ҳәа иԥхьаӡон иара итәала. Аха иара игәы иҭақәаз рацәан, уи аԥхьаҟагьы, уи аамышьҭахьгьы иҭахын музеик аҿы инаганы сыхьӡ рҳәап ҳәа ацәыргара, аха игәабзиара иамуит, дахьымӡаӡеит. Ус абжа иаҳбоз зегьы абарҭ шаҟа дрыдхалеи аамҭала? Абри заҵәык ԥшьымш дадхалеит абри. Абри еиҿаԥшьра, абри ижәбо ҩ-етажк игылоу аҩны ду ҳәа иԥхьаӡо хәымшҟа дадхалеит. Абриҵәҟьа, абри иахьеиԥш исыгәалашәо, са сыхәҷын, ахәбатәи акласс аҿы стәан, ҽнакала иҟаиҵеит абри. Са исиҭеит арахь беибымаз, абра иааганы иқәсыр. Нас ари, аҳа, иахьа шьымҭан данхәыҵалон, хәымҽхан иааҟаиҵон. Иара изимариахеит аҟаҵара. Акыр абри аҵыхәтәантәи игәабзиара аныбзиамызт иҟаиҵаз ауп абри аҩны хәҷы. Уи аԥхьаҟагьы иҟаҵаны иҳамоуп, иара инаплых ҟаҵоуп, ҳазыҩнагылоу азал ду ҳамоуп, азал аҿы иара ихала иҟаиҵеит. Акаруаҭ хәыҷқәа, детские малютки ҳәа изышьҭоу, убарҭгьы ҟаҵаны иҳамоуп, акы-ҩба. Ауардын ҟаҵаны иҳамоуп, ихәыҵагылоуп лахьы, аӡы уажәы-уашьҭа хәыҷык хыҵуеит, аӡы ануҭәалар, аӡы кылсӡомызт, убас ауардын ҟаҵан. Ус иаҳҳәап, уажәы иҟамзи аныҳәқәа раан Лыхнашҭагьы абарҭ аԥацхақәа, ацәыргақәҵақәа ныҟәырҵоз, џьаракыр ус? Ус ацәыргақәҵа ириҭан, сгәалашәоит, шықәсык, абарҭ ацәыргақәҵа исышәҭ ҳәа уи Лыхнашҭа изиҭазгьы дысгәалашәом, ҩбаҟа риҭан, иԥхасҭатәны иааргон азы иҭахӡамызт абри иара иааԥсара, сара сыԥсыргьы, сара сыхьӡ зҳәо иароуп, ирышәымҭан ҳәа ириҭаны ианааиргылагьы, ана ашә акы агхон, амардуан ацәыӡуан, абри иҭахӡамызт. Абриҵәҟьа, абри аҩызак ҟаҵаны иҳаман, убри Лыхнакәа џьара ирцәыӡит. Ажәытәан ацәаӷәара иныцәаӷәоз, ажәытәан иргаз ауп, акәаҭанак. Ари аҩыза абаҩхатәра злаз Валери даара иҭахын анапкымҭақәа рацәаны иаԥиҵарц. Хадара злоу акы акәны иԥхьаӡон уи иҟазара изызҳауа ихәыҷқәа имардарц. Аха ари аҩыза абаҩхатәра ауаҩы ицишозар акәхап, ихшара даҽа занааҭқәак алырхит. Оксана лакәзар, иаҳа дазҿлымҳан лаб иусумҭақәа. Иара уи азы акәхап анапкымҭақәа дрыхцәажәо, рҭоурыхқәа дацԥыҳәаны изаҳзеиҭалҳәоз. Сара абри ақыда данаҿу, папа сиҳәеит, папа, абри закәи иҟоу, изакәи иаҵанакуа анысҳәа, бара баб дбыкәыхшоуп, абри иаҵанакуеит, абри, ари ҳахәыҷы нас, аныхәыҷу стул уҭаххоит, адуцәа антәоу ҳтәара иуӡомызт. Астол хәыҷы ҳзыҟаиҵеит, аҟәардә, ажәытә аҟәардә ҟаҵаны ҳадтәалан абри иаҳфон. Ус ҳәа, баб, абри зҵанакуеи анысҳәалак, адуцәа хтәоу шәара ус шәымаӡам, ахәыҷқәа хазы шәтәоит ҳәа абас иаҳзааиҵоит. Ари сара сахҭа са саб даара бзиа избон саницыз, абри абас акы данаҿыз сивагылан. Нас сашьагьы иирбон ари ас анхара-анҵара шыҟаҵатәу ҳәа, ҳара ҳаб игәараҭа, нас сара соуп еиҳабу, сашьа иамжит, са сеиҳабуп, аха ҳаб игәараҭа даара џьабааны, ҳаб инапала абри иубо аҩн дуӡӡа игылоугьы иара иҟаиҵаз ауп. Ус ишәцәыԥхасҭахахьоу ҳәа акрыҟоума? Акгьы ыҟаӡам. Амҵәышәқәа, акалаҭқәа иара подаркас ирзыҟаиҵон. Абарҭ абас ахәыҷқәа иаау ҳаргьы иаҳзыҟаиҵон. Абри, ну, џьара уанцо ак ҭауҵоит ҳәа абарҭ, кәыкәбаҟшәа. Кәыкәбаҟшәара уцама, ԥҳәысак, нас ҵәак ухшома ҳәа, ирзыҟаиҵақәеит аподаркқәа рацәаны, аха аригьы иаҳәо рацәоуп, арыҭара ҳҭахым, изакәзар иԥхасҭахоит, ирыцҳауп, аӡәы иуҭар ихьӡ ыӡуеит рҳәоит, иаҳҭахым макьана. Ихынӡаҟоу иҟоуп, иԥхасҭазтәуи, егьи ԥхасҭанатәӡом, ихықәгылоу пату ақәҳҵоит. Уажәы ус ирымҳәои абри аҩ, аҩума иахьӡи? Мо, абри сара саб иԥсы нҭаз, абра аԥсуа мцаҿы изыҟоуҵеи ҳәа аӡәы иеиҳәеит абра ихыҵуаз, са исхыҵуаз ажәбатәи класс аҿы дтәан. Абри ақыҭа инхаҩы амца ахеиқәа иныҟәо, абри иҟаҵоу акгьы ахьӡом, иҳәеит. Алҩақ. Алҩақ. Иара шәзым абарҭ ижәбо. Абри алҩақ иалоуп. Абри, папа, сҳәеит, инықәганы, џьара инаганы иаҳшәып, сҳәеит, нас алак хьшьны. Абри алҩақ иахьчоит, иҳәеит, абри аԥсуа ԥасха уанылатәо кануфо, иҳәеит, угәы иахәо уанаҿаԥшуа, иҳәеит, абриоуп, иҳәеит. Ари иҟаҵеижьҭеи, абарҭ ижәбо, ушьҭа 10-13 шықәса хыҵуеит абарҭ иқәгылоу. Ибажә ишыжәбо еиԥш иқәгылоуп. Агьамыхьӡыз. Нас, аӡә данааиуак ааникылоит, егьиуеит, абас мҵәышәқәа, егьи, аха абриҵәҟьа сара сашьа иҩны иаау, Артур инаганы жьыкгьы алаихәшәаӡом, потому что иџьынџьуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари просто иԥшӡоуп ҳәа икнаҳауп. Ари акала иалоуҟаҵар, арҭ иԥхьттоит. Ус иҟоуп. Акгьы абра, абри акалаҭ иубо, абри агәҭанатәи, ибо ишиҟаҵоу, аӡы ҭауҭәар икылсӡом, абни. Ушьҭа нас, 13 шықәса зхыҵуа аӡы ҭауҭәаргьы акылсрагьы хәыҷык амоуп, аха егьыс иӷәӷәаны иҟаҵоуп, иҟаҵа абарҭ иаақәганы зны сгәы иаанагеит, абас иныҟәуҵеи иацуҵароуп, нас анапылхырҭа иԥшӡаны. Уаанагоит, иахәаԥшуеит, абра инылатәо сашьа иҩызцәа тәоуп, ргәы иаахәоит абри амузеи ҳаҩнатәоуп ҳәа рҳәоит. Аԥсҭазаараҿ имаҷымкәа аҟыбаҩ ҷыда злоу ауаа ҳԥылоит. Уи анцәа ирылаиҵаз аҟазара аӡыргара дара шашьҭамгьы, иныбжьаӡ ицоит ауаа рахь ианцәыррымгьы. Иара иҳәон, сара сыԥсуеит, аха абри сџьынџь дусҭазаап, дмаҳәума, дҭацоума, ирзеиҭаҳә ҳәа сеиҳәон. Снапылхырҭа, абри сара, иҳәеит, сыԥсыргьы, иҳәеит, шәаб иҟаиҵаз шәмырӡын ҳәа ҳаиҳәон. Дыԥсижьҭеи 6 шықәса ҵуеит, ак ԥхасҭаҳамтәаӡацт, иацҳамҵозар, иагхеит. Анаҩстәи аӡыхь адырраҭарақәа рҿы ишәыдаагалоит еиуеиԥшым арубрикақәа: Аԥсуара, Ҳҵас, ҳқьабз, ақыҭанхамҩатә усутәқәа уҳәа ртәы аазырԥшуа анҵамҭақәа. Уахазы ашьха арахә зманы игәарҵуа рхымҩаԥгашьа атәы аазырԥшуа нҵамҭа хәыҷык шәахәаԥшырц шәылшоит. Ашьаҩанӡа даҟәыҵӡом. Иаанашьҭоу. Аӡыхь ихаицааиуан. Ахш ихаицааиуан. Следующий. Анна намба гәыԥшаауеит. Ҳәааган иҟаауеит. Анна намба гәыԥшаауеит. Арыба аҷкәынцәа, шәара цариан ашәарах ршьит, абра џьарра инҭалон, ихынҭаз ҳазҿаз еиқәиршәеит, ажәеиԥшьаа рылԥха рыманы, ргәыԥха рыманы Анцәа иҟаиҵаат, абас ихынҭаз рхымҭак амшәо, Анцәа иҟаиҵаат, Аллаҳ игәырӷьа Анцәа иҟаиҵаат, иныҳәаат, иацы инҭыҵын, ԥызмыс инеин иааихеиқәиршәеит ҳазҿаз. Иршьыз закәи? Аџьма. Абқәа ран. Абқәа ран ишьит. Аӡс ацын, аӡсацәа цеит, нас, ԥыҭк ицын, нас, хәбаҟа ицын, нас, акрышьит. Агәырҭыԥ аҿы Ацәымш ихьӡуп аиҳабы, агәырҭыԥ аиҳабы. Ааи. Аиҵбы агәаҷ, ацәымш гәаҷ рҳәоит агәҭантәи аҿы. Гәаҷ. Ара ахымҩаԥгашьақәа акыр ирацәоуп, уажәы ари ҳазҭагылаз арҭ ашықәсқәа рышьҭа ашықәсқәа ахьӡуп, ҳҽеилыхны агьырҭ ҳақәла ҳалагт, аӡгьы ҳҭало ҳалагт, ари ҟалаӡом зынӡа. Са сыхәыҷны абра Гәырӡышьха хахь сыҟан, саб симан дана, аас хәҵәаны иҟаҵаны, адәы нахаршәны, ҳаҵагыланы ҳаикәабон. Уажәы зегьы ара данаалд уԥшыр, аурыс иҽеилыхны дыҩноуп, даже аӡиаҿ мзы ицны иҭалоит, ран исалсызар рҽааилыхны. Ус иҟалаӡом, аха шьҭа, Иаҳҳәаргьы даргьы ҳәатәгьы харҵаӡом дара аурысқәагьы. Иара ҳара аԥсуаагьы ҳалагеит. Аԥахьа иҟақәаз арахә ыҟоума, ашәахә ыҟоума, иаҳмаҷхо ҳалагт, ашьха аарагьы иаҳаҟәыҵуа ҳалагт, арахә маҷхеит, аџьмақәа ари хыбалак зегьы ыҟан. Уажәы ана гәырҭыԥк, ҩ-гәырҭыԥк сара Сафер сикәыхшоуп, нас уи макьана ихынӡеилшо икаижьӡом, ихынӡеилшо икаижьӡом. Уи нас ахәыҷы анцәа изирҳаат, уи иҟаиҵо ҳаздыруам, нас усҟан гәаҳҭап. Афермақәа ыҟан. Ақыҭақәа урҭгьы иҟаӡам. Иахьагьы ыҟаӡам, иҟаӡам, иаҳҭахӡам. Ана ҩба-хԥа храхә ҳамоуп, всё, уи ала ҳалгоит ҳәа. Акәацгьы ҳфароуп, ашәгьы ҳфароуп, ахшгьы ҳфароуп. Амагазин аҵкьыс ашьхатәи ара нас измақәоу ыҟоуп, рызегь ҩ-ҩуа иқәуп. Здыруам, иҟало ҳбап, ҳаԥхьаҟа иаҳԥеиԥшу ҳбап.